Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Pharmacy akulat lapen tailor mate peri keroi akulat humni me kechopilor pen ajok ahemphu atum aning keduk pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum aphan akerap kachohang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Mission tovar krongthom kachetok along adunghet kulat kachobi akulat humni me chopilaplo. Pharmacy akulat lapen tailor mate peri keroi akulat. Pharmacy akulat kebi ahemphu amen lake Mister Babu Hanse lapen peri keroi akulat kebipon abang amen lake Abdul Salam Dewan. Alanglitum akulat humni si me chopi-etlo. Me kechopon gari ihum lapen bike ihum lapen alanglitum pen nangkapachinidun atengke humni pen lakh 10 anbak luksonponlo pusi nangpachinidun. Lapen alanglitum pen kachiningripon Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi chiningripon. Nilip Chokihola pen Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Pi koson pensi laso nanglitum dukan me chedet la chini ma nang? Nelitum chinine, ajo me kejang ahu porsi, baji 2 ne aporsi me kai rokom. Ke arjulong ke baji 3 si nelitum arjulong. Mane dukan, ke nanglitum dukan pen. Dukan ma? Nelitum dukan lo, dukan pen hem kedo abang ke asap helong, helong abang lo lasi. Khub gom longle lo. Pipi dukan lo, pipi dukan? Pharmacy pen ekta dorji dukan, tailor. Nang men? Babu Hanse lo neli men ke. মোৰ কাপোৰ দোকান আছিল। নাম? টেইলাৰ আৰু কাপোৰ দোকান। মোৰ নাম আব্দুল চালাম দেৱান। Ne nangli dukan pen ko-an bak hormu, ne lukson do? Ne 1 lakh bak, 1-1.5 lakh bak lukson ji. Furniture pen pen ke bisi damji he, lahai furniture pen pen ke 2-3 lakh ta damji. Sa, ne nanglitum ahin pen Karbi Anglong CEM sir aphan pini kachiningri lapuson ning hang dum? Oh, chiningri mane lahelo, neli ke karbar matsi lahelo, lapensi porial solilo, anke non ke karbar avepinlo. Jutkok lasi pini kerap longji ma pu sir aphan chiningri. Kamu la, kamu ta kano pini ke dolo ke dia la gari pini ta kelang. Oh, gari ta kelanglo. Gari ta me chodetlo. Pi do, lako ta, lasi lako ta, lako pen, laso pensi solilo, belek karbar ke avelo, lasi lako aphan ta pini eson bak kerap pi te, lasi mesenji pulo, lason, chinrilo. Bisarkidar ahemphu rong asar helo, lasi lamki lamphong kangsai aphuthak rong asar atum aphansi birta pale nangji pura Karbi Anglong rong asar amei atum pherangke amei kangni. Pini Phre achiklo niphai 6 Bhomkuru arni Karbi Anglong rong asar amei atum krungsai amei kangni. Pini bangso amei jutdet pen Bisarkidar ahemphu rong asar helo, lasi lamki lamphong kangsai aphuthak rong asar atum aphansi birta pale nangji. Ladak prekjam ahamphang asong pen kangsai ponji asai kedeng pon lake Karbi rong asar amei mate rong asar aphan langplot ason mandetpo. Lasi rong arlo ajat alamki lamphong nangle seta rong asar alongsi bisarkidarji pusitame ladaksi bisarkidar jakong long nangji. Lasi pini Karbi Anglong rong asar amei atum pherangke amei kangni. Lasonsi Karbi Anglong rong asar amei atum pherangke amei pen kapachini ponthu atengke Traditional Village Development Council, TVDC aphuthak census asai keklem ke puthot re-census nangji. Kali pulote nelitum ke chedondunde pusi Karbi Anglong rong asar amei kongchunbang Harsing Ronghang pen lamthe paklangpo. Lapen border mate adui ahoi do-an ta rong asar che-e-et nangji pura non nangkeleji Phre niphai 10 arni Lahorijan along Augustine Kramsa aphan sar kebat ponji aphan sitame pini bangso amei along pen pachini pon. Anparta Karbi Anglong rong asar amei Lumbajong ahavar amahang kapathek ningkan hini kepleng katalon ponji amei Taralangso alongsi paman ponpo. Lapen aluhi sarpo aman pen Karbi Recho aphansi chopha ponpo puta pherangke amei along pen pangdakpo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pini nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen nanglitum aphan nangkachephapon alamthe si hini nanglitum aphan Karbi Anglong adang pachiniponji aphansi nanglitum KAT News lapen kadokave atum aphanta chiniponlo. Si pini nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen muhet jong nelitum executive meeting doponlo. Lasi son phli pho nelitum cheparai pon dolo. Lasi kechengsi abangke non along nelitum so-arlo atum laso ok ri kechijor, laso aputhak alam sapso pachini aphansi neli ha. Kechengsi abang lahelo je non along hori dutlo seta labangso aputhak along maduta rong asar aphan humri nangji pu tama pupe, lapen rong asar atum helo bisar kintar malik lo pu maduta ningje ponpe. Lasi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen abangke pulo je madule nepdun ingnangdun pusita kabisar malik ke rong asar bina apot. Madu so-arlo asong punon ajat punon ladak ke mo bisar kintar along ke nelitum aphan nanghodai vek nangji si nelitum pudunlo. Lapen police aphan ke pilongle pu jalo atum abangke. Athe police aphan pilo pute lake Sixth Schedule power amatsi methang chepavir ponlo. Lasi lapen non along isi hini rat chari asong atum lata laso aputhak pen alanglitum politics si pathu-i. Lasi politics pathu-i nangne lahai lapen mangni dam ni. Lasi politics pathu-i longle, lasi nelitum pulang kelang je non kedobom asorkar aphan la koiret, asontin koiret abang chokche pusi nelitum pulo. Athe non isonbak le chokche ta Tuliram Ronghang, isonbak le chokche ta Tuliram Ronghang. Lake Tuliram Ronghang aphan asontin koilap ke chokche. Pine development klemkledetlo, pine lason chokchedetlo, hanane tovar klemkledet, hanane ring edet lahai abangke pudam-i seta lahai along abangke asontin amat ke Tuliram Ronghang aphan koipola abangke chokche pudam sin pudam. Ako lalo isi abangke nelitum ako isi mo cheparai ponthulo je nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen nelitum along ke khei nerkep do dak. Khei nerkep do nelitum along ke, lasi la TBDC aputhak. TBDC ke jitu non kedamtang nelitum ketheklong, jitu a census a result ketheklong abangke, voter list theklong abangke lake chokche. Lasi nelitum arnisi ta CEM sir aphan, Tuliram Ronghang sir aphan nelitum memorandum pilo, non ta census vangvelang. Kopi poto vangve rek ne labang chinidetlo, seta nelitum ke census chokche nangpipe vangve pulo tangte nelitum abang chedondunde, laso TBDC aputhak ta. Census abang vangve nangji, athe labangso census vang nangji pu abang nelitum pudam ke lalo je kedamtang a census abangke ulta pulta la, lasi ekdom fresh census tu nangji. Hala BDO atum si rong vangsi nanghumri si nelitum rong along ke nelitum si don mekar don ko-an doma, ko-an voter doma nelitum si chini. Lasi nelitum aphan nangarjusi alanglitum vangsi nelitum aphan labangso a census along nelitum si thapdun longji. Lapen akhei tin aphan ta raipon nangji. Nelitum along khei nerkep do, khei nerkep aphan ta raipon nangji. Lalo. Ako nelitum mo isi ako cheparai thulo nelitum. Non Lumbajong havar amei along non kevangji November tarik 13, ningkan hini kechok. Labangso ahut tame nelitum chief guest kechohang ponji abang nelitum non kematha pon abangke Karbi Recho Longsing Ronghang aphansi chohang ponpo pusi mo amei along nelitum cheparai ponlo. Lapen non isi alam abangke la, ko isi cheparai ponthu dolo, non tarik 10 abangke nelitum arong asar Augustine Kramsa tame, Dimapur border along, Lahorijan arong along alangli ta sar chepat ponpo. Lapen halabangso a kachepat ahut Karbi Anglong adang kedo-an nelitum la Kara arong asar do-an halaso arni nangchetongdun-et nangji pusi labangso apherangke along pen nelitum aphan, nanglitum aphan pachini ponlo. Lalo. Lalo je nelitum rong asar helo village headman pu. Lasi bisar kindar ta malik ke nelitum rong asar pu bina. Lasi asong kaprek atum ke bisar pu ta lake chokche pusi nelitum pu ta. Athe latum ke kabisar ahut ta pu thengpo paipo, poisa choipo, pangsamri titi. Netum ke rong asar atum ke kabisar lo putangte netum ke horbong horthe arnam pujirsi alangliphan bisarji. Halaso ahut seme patangji je, laso horbong along netum ansi puponji je, nangkhei nangjat adak pavirdet nang. Jongsi mo nangchoklem bom pulote la seme si netum la horbong horthe along ta arnam puponji, lapen horon ponji. Jongsi laso horbong alang jumdet hai pulote mo alang khei ta virdetji la, alangtum hem abang masi virdetji lake. Lasi la ansi netum ke klem ponji. Lasi non jitu so-arlo atum kabisar ta labang ke thengpo pai panya chun tipo lo plot tati. Lasi laso aphuthak ke netum chokche pusi puda. Lasi bisar kindar amat ke rong asar. Netum rong asar atum un-e pulote netum chehangpo je, hiba asar, kophong asar aphan chehangpo. Dak ta un-e pulote netum Karbi Recho do ke. Karbi Recho aphansi netum chingvai rappo, lasi Karbi Recho si last do netum ke. Lasi labangso ateng lahelo. Lasi arul ateng ke, lasi police dara kalong pidam nangle pusi netum puda. Non ke esonbak ta police aphan hodai kok, esonbak ta police aphan hodai kok, lake emethang Sixth Schedule aron ateng chepaphuklo lake. Nelitum kematha pon lahelo je police aphan pidet pusita netum Sixth Schedule aron ateng pen hala jokprop puta pen netum ke aron ateng saithulang alangliphan. La-an kali pulote lake police along hodai kok joke lake hadak poisa dobang lingsi klempo. Hala chepejok phrap thekpo. Seta netum ke Karbi aron atang ke bisar longledetpo lake. Dak ke huni kanti kadokave ta pi war longledetpo, lasi netum Karbi aron atang pen ke bisar longvek nangji. Police along hodai kok pusitame komane aphansi police pondet. Netum chinidunde ko police pondet puta mo jokprop aphi seme netum ke bisar thulang. Lalo. Hanboka Lokhi Maru Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Pini lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Hanboka Lokhi Maru Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Pirthe asai kedo-an monit atum ke Arnam aphan kachiri kenangsot. Thik lason thakthaksi Hanboka Lokhi Maru along ta aningkanvang ason thakthaksi pining ta Lokhi Puja katalon dunji aphansi chesik ponbomlo. Lasi edon pen tangka 251 lapen sang 2 kgs an lapen ke tangka sang nangkapele nangji adet lake 14-15 ansi nangpale nangpo pusi President Secretary atum pen than pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lasi alam lahelo, pini nelitum pherangke amei kephan nangkok abang ke lahelo. Lasi Duarbagori angkang lapen Nilip angkang pen Nilip Nihang kedo a-Karbi Karbak do-an. Lasi labangso pi Lokhimi amondir mate amaro aningkanvang ason thakthak nelitum hemtun isi pen kachirung kachirek labangso lapuson kepathik pon do. Lasi labangso kachirung kachirek aphuthak pachini ponji pusi pini abang klardak pen pachini ponji pusi labangso pherangke amei pha ponlo. Si hemtun isi pen kachirung kachirek abang ke lahelo. Tangka 251 hemtun isi pen lapen sang lini. Lasi nelitum pathik ponlo. Lasi kadokave Duarbagori arat lapen Nilip arat kedo-an a-Karbi aphan kadokave kethe keding atum aphan ta pachini ponlo. Lasi hemtun isi pen kachirung pon nangji abang lahelo. Lasi ilitum la phre tarik 14 abang ilitum la kachirung kachirek tangka lapen sang abang ke ladak nangpale pet nangpo pusi nanglitum aphan kadokave aphan ta choningri pen pachini-iklo, kardom. Nelimen Sangti Tado Teronpi, lapen pini ladak pherangke abitung aphan mate ladak ilitum press meet ke kangni nangkok ma kedo nangkok alam lamthe abang ke lasonlo. Jo aningkanvang ason thakthak pining thuli thot ta ilitum api Lokhimi aphan kardom karcho apor nanglelo si pining thuli thot sitame ako Lokhi Puja mate Lokhi aphan minu mekan kechodeng arni, minu mekan kedeng arni lo, lasi kadokave langti langmang rongbe rongthak lapen Duarbagori angkang don rap atum aphan an sitame nelihin, neli ahemphi ahin pen sitame chophalo. Lapen chirung chirek an sitame nangpale daprangji aphan lapen labangso akam mate labangso amei ilitum kepachun rappetji aphan nangcheto nangcherapdun hurtha lapen labangso arni minu mikan sitame bangphutin ba la adontin sitame minu mikan chodengdun rappet anang pusi neli ahin, neli ahemphi ahin pen sitame nanglitum aphan choningri pen chophailo. Kardom. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.